Ahora para mí, amor. Con un spin sobre 100 hablamos de algo muy bueno. En Phoenix está el corcel, allá en medio del desierto. Su nombre el Panama Well, de Ricardo Ramírez su dueño. Le he ganado a los mejores y empezó muy jovencito. Tiene muy buenos pastores, le dan cuidado intensivo. No lo alteran los señores, siempre les corre naturalito. Cuando le ganó a la mosca, de una manita cojeaba. Regresó y de California le ganó al chino de paro. Luego fue por la corona de una abierta en Las Vegas de Bar. Ok, ok. Ya nos vamos, ya nos vamos. Muchísimas gracias. Oye, qué solazo teníamos ayer, hijo. ¡Arriba, Hermosillo! Se vinieron los caballos a ver Checo Galindo. Pero entre la polvada solo se mira el retinto que viene adelante porque le está en el brinco. Había el moro viendo en las puertas a morarse. Y en él van las escrituras del ranchito de mi padre. Por eso dijo mi hermano, nos pegaron en la madre. Cuando los iban paseando, siempre nos gustó el retinto. Como andábamos cargados, un billete le metimos y nos fuimos en el viaje, yo y mi compa Margarito. ¡Oh! El Chueco y Rafa, su hermano, agacharon la cabeza. Pero ese caballo moro que le decían el Coquena, lo montaba buen jinete y no permitió la traje. El terreno es decisivo si se mide en resistencia. ¡Ale! Coquena le quitó la ventaja a las 300 y al retinto de las patas se le acabaron las fuerzas. Se oye tronar la tuona ahí en medio de los cerros. El Chueco anda festejando, lo han mirado muy contento y dicen que anda estrenando una Lincoln Navigator. Ok, bueno, para sí, demol, coño, para la demol. Este corrido, con eso nos despedimos. El mismo pedacito de hace rato. No, para que se lo aprendan, para aprendérmelo yo también. Que no se les olvide. Calientito lo que pusimos en la mañana. Corridos originales, los de Sonora. Llama el campeón de campeones, el Mencho. Ah, qué perro nas carreras. Por allá en el estado de Texas. Dejen contarles, señores, y paren bien las orejas. Se decide el campeón de campeones. Fue una carrera muy buena. Malcón Pachurros, un saludo. El sol estaba en su punto, la gente muy ambientada. Sabía por cuál decidirse, caballos de fina estampa. Cuando los iban paseando, la raza mucho apostaba.
cerdo eran 5 caballos, el martillo, el hacha y el mencho, el cómico.